السلام عليكم. Très rapide. السلام عليكم ورحمة الله. بتكلمنا على شوية على بن عليوه، تكلم مع جماعة ورانا نكاميرين. في الحقيقة عندي ما نقول. بن عليوه كان معايا في الفرقة تاعي اللي درتها 1958، وكان معنا la CAM، وكان معنا des jeunes الله يبارك، وكنا ندربوا في حمام جد، حمام بوزيانه. تعرفوا كي يخرجوا الناس من السخون، احنا ندخلوا للسخون، نكفتوا سراويلنا ونقعدوا نريبيتو في السخون. Bon، كان معايا la CAM بس هذا une flopée de jeunes كبار، des jeunes بارك الله. Mais درنا مسرحية ما شاء الله كي دايرة، اسمها بني بهدل، بني بهدل. بني بادل. لبني بادل، بعد عاصي الوالدين او عاقل الوالدين. C'était moi qui l'ai écrite. Enfin, روح يا وقت، روح يا وقت، دينا الاستقلال. Après il y a eu un certain silence, on s'est mis en veilleuse. من بعدها j'ai vu que la situation تاعها s'est dégradée, c'est-à-dire وصل واحد الموصل اللي ما عجبنيش انا sincèrement. الله يرحمه، je parle بن علي toujours. سلام ورحمة الله. قلت انا واحد النهار، قلت انا غادي ندي معايا en voiture et je pars القهوة تاع السواس. ديت خاطر نقعد نخدم انا وياه، هادو القوم اللي متحزمه بالدوم، طالعه للسما بالسلوم، نلعب انا وياه نذكروا. كان يريبيتي معايا، ما تنجمش تامن، يريبيتي 20 ans après. واحد النهار ديتها معايا القهوة تاع السواس وقلت لها بن عليوه، كون غادي نطلع la pièce يسموها المجهول. المجهول، je parle de l'artiste, il est méconnu. قال لي oui، قال لي نلحق. بصح قلت له شوف، l'argent اللي عندي في l'association تبدا تعرف bien يبي حاجة تصورك كيما راك نديرها في l'affiche. On s'est mis d'accord. قلت لها الحمام كذا ودراهم اللي عندنا تديه، بصح تخرج من هذه الحالة هذه. قال لي OK. Il parlait très très bien, c'est-à-dire il était lucide. جبد الباكيه تاع الدخان Marlboro. قلت له قداش نديرو rendez-vous غدوه الصباح؟ درنا rendez-vous 9. حاسبوني كيما يقول لكم انا، c'était pour moi, pour l'association تاعي, c'était pour moi un événement. Pourquoi? C'est le type اللي كان يقول لهم اسمع، tiens 1 dollar quitte la ville، بدا تدخل المدينة c'est يفتح كرعيك. C'était des choses qu'il ne disait pas comme ça fortuitement. Prémonitoire. الله يعطيك الصحة، des gens كان très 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 lucide. Très en avance sur. فايدة درت انا وياه rendez-vous عند la mairie. سي عبد القادر، quand je viens عند la mairie قعدت واقف، يجي واحد الفرحة لا تجي تأمن، وانا رفد معايا الدراهم وجلتهم. شا قال لي؟ قلت له محمد، هيا اللي هدرنا يا مس عباس، هذا الوضع كاع توعيه، je suis commissaire central هنا. اودي الشيطان محمد، ودرت لي كيما هكا خي، وتفاهمنا يا مس comme des hommes، وقلنا بلي tu vas changer de look. قال لي اسمع، وخر عليا، وخر. اي قلت انا je suis en train de perdre mon temps. انت ما عرفت باللي راه عرفت باللي non, il y avait un non, c'est-à-dire il avait deux façons de vivre. بالنسبة ليا، parce que انا خدمت معاه بزاف، هو بن la CAM, on a travaillé longtemps بزاف. Mais Charradi. Charradi aussi. Charradi, quand il est parti à Alger, on n'avait plus de contact, seulement des contacts par téléphone. سيما هو تما j'avais coupé espoir. قلت محمد je crois qu'il est perdu. استنيت استنيت، le lendemain جا، صورت انا وياه عند تاعنا. تركيا. في تركيا، وقال لي يا ودي tu m'as déçu. قال لي عباس، نقول لك حاجة، c'est la première, la dernière، ما تدخلش روحك في صوالحي انا. قلت له شو à partir d'aujourd'hui محمد الله يرحمك يا محمد، قلت له الله ينعلي وانا نعاود نهضر لك. سي عباس. Oui. كان يكتب البايس، qu'est-ce que ça veut dire؟ كان يكتب في الحيطان البايس ثانيك. Oui, mais la paix هي paix, c'est la paix, non? C'est la paix, c'est la paix en espagnol. علاش كنت نقول لك il avait deux façons de vivre, il avait deux, on dirait que deux personnages. عندها un personnage. Un dédoublement. Un dédoublement, تقول un dédoublement de personnage. يقول لك حاجه, mais des fois il te dit une chose et puis il te dit le contraire. بصح des fois il te dit des choses véridiques, sensées, véridiques. Il est très lucide. الله يرحمه، رانا جبدنا عليه في هذا النهار، اللهم ربي يرحمه اصحابنا ويرحم جميع المؤمنين والمؤمنات ويرحم خونا قنسي وكل الفنانين مشاو، والسلام عليكم، بارك الله فيك. Merci, merci bien. شرب حويجه ودور. Absolument rien, j'attends parce qu'il va me dire bientôt boire quelque هي chose. D'accord, هي d'accord, هي. Voilà. سي بن عباس، هنا راك في ال groupe وفي journal اخبار جديد، اخبار سيدي بن عباس. Ah bon, je savais pas. اخبار سيدي بن عباس. Oui, très bien. كلمه للناس بن عباس تاليه كفنان. في الحقيقة كنت قلتها لكم y a pas une 2 minutes، سمحوا لي على هالكلمة، سمحوا لي. Nul n'est prophète en son pays, je l'ai dit, je le redis à chaque fois. J'ai fait trop pour Bel et elle m'a rien donné. Je le dis, je le redis. Saint-Pin Berthoma Sidi Bel Abbès. Je mets en défi quiconque يقول لي عاونتك بالدراهم. J'en ai trois راهم قاعدين en souffrance. ايه علاه؟ يجي واحد من وهران يعاونوه، يجي واحد من n'importe où, ils sont en train de filmer partout chez nous. Et quand moi je filme, يجي البوليس: واش راك دير؟ Même avec mon autorisation? Non. Il y a des choses, c'est aberrant quand même. سمحوا لي, hein. Je crois que Bel وقلتها dans une publication، قلت يا ودي الله غالب، بالعباس ما قبلتناش, on est parti ailleurs. J'étais professeur de dramatique, j'ai formé des jeunes اصحابنا. واحد قال طردوه برا parce qu'il n'a pas payé، خلصت عليه من جيبي. Je le dis, je le redis, je donne même son nom s'il le faut. انس، خلصت عليه، بوه قال تخرج من ال théâtre. اليوم وين راه؟ راه في الشروق, c'est un bon élément وراه يتورني comme étant un personnage تعرف de premier ordre. ما تنجم تخدم هنا يا راجل، انا نضروا في رواحنا. مالك السلام ورحمه الله، بلادنا هذه يلا غالب. Moi, j'ai pas honte de le dire. ماشي بلاصتنا هنا. Je travaille à باتنا, je travaille à مستغانم, partout sauf بلادي. هنا توريت، هنا تونس، في السبيطار تونس, partout, في la télévision فاتو ثلاثه، ما كاينش اللي يعاونك. انا مالك نعل الشيطان. OK عباس, le dernier mot. Le dernier mot, je dirais une seule chose. هنا je voudrais pas la politique, la théorie تاع chacun pour soi, Dieu pour tous. L'entraide, نتعاونوا بعضنا بعض, oui. الاخوه ماشي غير تاع الهضره, oui. Les autorités pensent un peu à la culture. On est loin, loin, loin de la culture. Il y a des gens qui font de belles choses هنا عندنا, de belles choses. Mais انا كي نشوفهم نقول لك انا ما قالك ما عطاونيش، ما درت، ما عنديش local، ما عنديش. اصحابنا, c'est très simple, que les autorités, ils pensent à ces gens-là. انا je ne parle que des jeunes كي يقول لك les publications تاعي quand ils pensent غير يامس. ها هو سي عبد القادر يقول لكم درت une publication, m'a invité وين؟ À Oran عند les jeunes, je parlais de jeunes في théâtre. روحت حضرت هنا، على ما يلغوليش انا داروا مهرجان و m'appellent pas، مهرجان ما يعيطوليش. C'est une honte، انا نقولها, c'est une honte. OK, merci سي بن عباس. Je vous remercie tous كيما راكم, ça m'a fait plaisir. الجماعه تاعكم, ça m'a rappelé بلعباس تاع بكري، ماذا بهم. Voilà. Tous les Belabésiens يبغوك, c'est un trésor. Merci bien tout le monde. Merci.